ザーインターフェースのアクセシビリティは？ What about the accessibility of the user interface? What about the accessibility of the user interface? アリアラベルとセマンティック HTML を使います。Use ARIA labels and semantic HTML. Use ARIA labels and semantic HTML. モバイル対応は？ Is it mobile friendly? Is it mobile friendly? リアクティブデザインでレスポンシブにします。We'll make it responsive with reactive design. We'll make it responsive with reactive design. パフォーマンス最適化のために何をする？ What will you do for performance optimization? What will you do for performance optimization? コードスプリッティングと遅延ローディングを実装します。Implement code splitting and lazy loading. Implement code splitting and lazy loading. セキュリティのベストプラクティスは？ What are the best practices for security? What are the best practices for security? ？HTTPS CSP コルスポリシーを適用します。Apply HTTPS, CSP, and CURS policies. Apply HTTPS, CSP, and CURS policies. バックエンドの負荷分散はどうする？ How will you handle back-end load balancing? How will you handle back-end load balancing? ロードバランサーとキャッシングを導入します。Introduce load balancers and caching. Introduce load balancers and caching. データバックアップの戦略は？ What's the strategy for data backup? What's the strategy for data backup? 定期的なスナップショットとオフサイトバックアップを計画します。Plan regular snapshots and off-site backups. Plan regular snapshots and off-site backups. API のバージョニングは？ How will you manage API versioning? How will you manage API versioning? ？URL またはヘッダーでバージョンを管理します。Manage versions through URLs or headers. Manage versions through URLs or headers. フロントエンドの国際化 I18N 対応は？ How will you address front-end internationalization? Internationalization? How will you address front-end internationalization? Internationalization?
リアクトインターナショナライズを使用します。Use React internationalization. Use React internationalization. バックエンドのスケーラビリティは？ What about backend scalability? What about backend scalability? コンテナ化とオーケストレーションを検討しています。We're considering containerization and orchestration. We're considering containerization and orchestration. ソースコードの品質保証は？ How will you assure the quality of the source code? How will you assure the quality of the source code? リントツールとコード解析ツールを使います。Use lint tools and code analysis tools. Use lint tools and code analysis tools. フロントエンドのセキュリティ対策は？ What are the security measures for front end? What are the security measures for front end? XSS 対策としてサニタイズを行います。For XSS protection, we perform sanitization. For XSS protection, we perform sanitization. API キーの管理は？ How is the API key managed? How is the API key managed? 環境変数を使って安全に管理します。We manage it securely using environment variables. We manage it securely using environment variables. パフォーマンステストのツールは？ What tool is used for performance testing? What tool is used for performance testing? ロードテストにはジェネーターを使います。For load testing, we use JMeter. For load testing, we use JMeter. データベースの最適化は？ How is the database optimized? How is the database optimized? インデックス作成とクエリチューニングを行います。We perform index creation and query tuning. We perform index creation and query tuning. フロントエンドのエラーロギングは？ What about front-end error logging? What about front-end error logging? セントリーを導入して監視します。We introduce Sentry for monitoring. We introduce Sentry for monitoring. アプリのモニタリングはどうする？ How do you monitor the app?
How do you monitor the app? プロメテウスとグラファナを使います。We use Prometheus and Grafana. We use Prometheus and Grafana. デプロイメント戦略は？ What's the deployment strategy? What's the deployment strategy? ブルーグリーンデプロイメントを考えています。We are considering blue-green deployment. We are considering blue-green deployment. データベースの冗長性は？ How is database redundancy achieved? How is database redundancy achieved? レプリケーションとフェールオーバーを設定します。We set up replication and failover. We set up replication and failover. クラウドリソースの管理は？ How are cloud resources managed? How are cloud resources managed? テラフォームを使ってインフラをコード化します。We use Terraform to codify the infrastructure. We use Terraform to codify the infrastructure. バックエンドの API ドキュメンテーションは？ What about backend API documentation? What about backend API documentation? スワッガーで自動生成します。We automatically generate it with Swagger. We automatically generate it with Swagger. エラーログの形式はどうする？ What format should the error logs be in? What format should the error logs be in? JSON 形式で統一し、解析しやすくします。We'll unify them in JSON format to make them easier to analyze. We'll unify them in JSON format to make them easier to analyze. フロントエンドでのステート管理のパフォーマンスは？ What about the performance of state management in the front end? What about the performance of state management in the front end? 不要なレンダリングを避けるためにメモカとセレクタを使います。To avoid unnecessary rendering, we'll use memoization and selectors. To avoid unnecessary rendering, we'll use memoization and selectors. バックエンドの API 応答速度は？ How about the backend API response speed? How about the backend API response speed? キャッシュとデータベースの最適化で改善します。We'll improve it with caching and database optimization.
We'll improve it with caching and database optimization. フロントエンドのアクセシビリティチェックは？ What about accessibility checks in the front end? What about accessibility checks in the front end? ライトハウスとアクセシビリティチェッカーを使用します。We'll use Lighthouse and accessibility checkers. We'll use Lighthouse and accessibility checkers. バックエンドのデータベース接続プールは？ And a backend database connection pool? And a backend database connection pool? 接続プールを使って効率的に管理します。We'll manage it efficiently using a connection pool. We'll manage it efficiently using a connection pool. クロスブラウザ対応はどうする？ How will we handle cross-browser compatibility? How will we handle cross-browser compatibility? バベルとポリフィルを使って対応します。We'll address it using Babel and polyfills. We'll address it using Babel and polyfills. API のドキュメンテーションの更新は？ What about updating the API documentation? What about updating the API documentation? 自動化されたツールで常に最新に保ちます。We'll keep it up to date with automated tools. We'll keep it up to date with automated tools. フロントエンドのテストカバレッジは？ What's the plan for front-end test coverage? What's the plan for front-end test coverage? カバレッジツールを使って目標値を設定します。We'll set target values using coverage tools. We'll set target values using coverage tools. バックエンドのデータ保護は？ How about data protection in the back end? How about data protection in the back end? 暗号化とアクセスコントロールでセキュリティを確保します。We'll ensure security through encryption and access control. We'll ensure security through encryption and access control. フロントエンドのパフォーマンスモニタリングは？ What about performance monitoring in the front end? What about performance monitoring in the front end? ウェブバイタルズとパフォーマンス API を使って追跡します。We'll track it using Web Vitals and the Performance API. We'll track it using Web Vitals and the Performance API.